Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadir rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman waj'alna minas salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil 'azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul azim. Thumma qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man kharaja fi talabil ilmi wa huwa fi sabilillah hatta yarji'a, atau kama qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya, tuan-tuan dan puan-puan? Alhamdulillah sehat ya. Baik, insyaallah hari ini kita akan teruskan tafsir dan juga ulasan serta hukum hakam yang terdapat di dalam Al-Basmalah, yaitu Bismillahirrahmanirrahim. Sebelumnya sudah kita jelaskan hukum hakam dan juga makna ataupun penjelasan mengenai al-isti'adzah, yaitu bacaan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Juga sudah kita jelaskan bila dan di manakah dituntut serta disyariatkan beramal atau membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dan yang kedua pembahasan kita adalah al-basmalah, yaitu bismillahirrahmanirrahim. Sebenarnya al-basmalah ni masuk dalam kategori ayat dalam surah Al-Fatihah, tetapi ia asing pembahasannya di dalam tafsir Al-Quran karena tidak semua ulama sepakat bahawa ianya adalah ayat daripada surah Al-Fatihah. Sebab tu dia asing. Selepas bismillah ni baru kita akan teruskan kepada tafsir Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tetapi ingat, dalam mazhab kita Al-Imam Asy-Syafi'i, ia menyatakan bahawa Bismillahirrahmanirrahim adalah ayat daripada surah Al-Fatihah. Dan ini, tuan-tuan dan puan-puan, penting sekali untuk kita fahami, sebab Al-Fatihah seperti yang kita maklum, ia merupakan rukun. Ini kalau kita bicara dalam ilmu fiqh, ia merupakan rukun di dalam solat. Dan rukun dalam solat wajib kita sempurnakan keseluruhannya. Kalau rukun solat tadi Al-Fatihah, maka wajib saya dan anda menyempurnakan seluruh syarat-syarat sah rukun solat ni. Salah satunya syarat sah Al-Fatihah itu adalah dibaca secara keseluruhannya 7 ayat bermula daripada Bismillah sampailah waladdallin. Jadi yang menjadi isunya, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, ketika anda solat berjamaah, kemudian imam yang anda ikut, katakanlah ia bermazhab Imam Maliki. Ini sudah pernah kita sampaikan, mazhab Maliki mengatakan bahawa Bismillah bukanlah ayat daripada Al-Fatihah. So, apa tindakan yang perlu anda lakukan? Sebab ini melibatkan solat ya. Jadi kalau anda solat, imam anda mazhab Maliki. Contohnya mazhab Maliki ini, jabatan fatwa dia umumnya, kalau anda nak tahu salah satu negara yang berpegang kepada mazhab Maliki adalah Maghribi atau Maroko dan Tunisia. Ini negara-negara yang jabatan fatwa dia berpegang manhajnya kepada
fiqhnya ya kepada mazhab Maliki. Kalau kita kan di Malaysia umumnya berpegang kepada mazhab dan manhaj al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala. So, apabila Anda contohnya pergi ke Maroko, kemudian Anda berjamaah dengan imam, dan imam itu solat kan pasti wajib membaca Al-Fatihah, dan Anda betul-betul clear nih, Anda memang betul-betul pasti tidak mendapati dia membaca Bismillahirrahmanirrahim. Dan dalam mazhab kita itu rukun, dalam mazhab mereka ia bukan rukun. Jadi apa tindakannya? Tindakannya di sini, kalau saya secara pribadi, ya mengambil hukumnya apa? Mufarakah. Karena kalau Anda teruskan pun solat dengan imam yang tidak membaca Bismillah dalam Al-Fatihah, solat Anda tidak sah dalam mazhab kita. Jadi kita perlu juga tahu imam yang kita ikut. Ini samalah juga, imam yang Anda ikut nih contohnya. Kenapa kita bicara tentang hukum hakam fiqh juga? Saya ulang. Ketika kita belajar tafsir Al-Quran ini, maka secara otomatik semua pembahasan ilmu syara', ilmu tauhid, ilmu fiqh, ilmu tasawuf akan disentuh. Jadi bukan hanya sekadar belajar tafsir ini, Anda nak tahu makna dia. Bukan. Sebab tafsir ini permulaannya Anda pahami makna dulu, baru hukum hakam dia. Disitulah baru tadabbur dan pengamalannya. Dan yang kita belajar ni, ini satu daripada fardhu ain, kata Al-Imam Al-Ghazali. Dan seluruh hukum hakam syariat Islam yang Anda lakukan, saya lakukan, yang fardu khususnya, yang haram, ini semua merujuk kepada Al-Quran dulu. Semua merujuk kepada Al-Quran. Masih ingat tuan-tuan, Al-Quran yang Allah turunkan, matlamat utamanya apa? Bukan sekadar Anda baca, tapi kitabun anzalnahu ilaika mubarak liyadabbaru. Ni lam at-ta'lil namanya dalam bahasa Arab. Tujuan sebab tu Al-Quran Allah wahyukan kepada kita semua untuk apa? Yang pertama, yadabbaru, untuk kita hayati dan renungi ayat tu. Dan yang kedua, untuk apa? Waliyatadzakkara, untuk kita mengambil peringatan, pengajaran supaya kita dapat beramal. Jadi kalau saya dan Anda di dunia ini sampailah wafat, mohon maaf, yang selalu Anda lakukan cuma satu tu saja, baca saja. Tidak pernah tuan-tuan dan puan-puan berusaha untuk mengambil tahu apa maksud dan tadabbur ayat tu. Maka ingat, Al-Quran yang pertama sekali kata Rasulullah, iqra'u al-Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi. Benar, membaca Al-Quran, bacalah Al-Quran kata Rasulullah. Tapi Anda tahu perintah Rasulullah membaca Al-Quran ini apa? Baca lafziyah dan qiraat hukmiyah. Ini sudah saya jelaskan di awal introduction bab tafsir dulu. Membaca Al-Quran itu dua, membaca lafaz, huruf dan ayat-ayat Al-Quran, ini namanya qiraah lafziyah. Yang kedua qiraah hukmiyah, membaca dengan mentafsirkan tu, memahami apa maksud kandungan ayat tu. Jadi, apa kata Rasulullah? Iqra'u al-Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi. Benar. Tapi jangan saya dan Anda hanya fokus satu hadis ini sahaja. Ini berita baiknya. Tapi dalam satu sisi yang lain, Nabi ada mengingatkan juga. Al-Quran hujjatun laka aw alaika. Jangan lupa nih. Al-Quran, wahai umatku, kata Rasulullah, pada hari kiamat kelak, sama ada ia akan membackup dan menjadi pembela Anda, laka, atau Al-Quran akan tuntut Anda. Alaika, dia yang akan tuntut di hadapan Allah, yang bacaan ataupun pengamalan Al-Quran Anda tu. Dia baca, karena setiap amalan kita nanti akan bersaksi. Yauma idzin tuhadditsu akhbaraha, kata Allah. Semua pada hari itu bersaksi
akan bercakap. Anda jangan heran, macam mana mereka bercakap? Allah Maha berkuasa. Setiap amalan anda lakukan, tak lakukan amalan dalam Al-Quran tu akan bersaksi. Duduk anda di tanah, anda berdiri, ya Allah, dia dulu baca Al-Quran, ya Allah, dia memang beriman kepada Al-Quran, tapi satu pun ayat Al-Quran dalam hukum hakam tu, dia tak lakukan, ya Allah, perintahmu. Anda nak jawab apa? Kalau tak belajar tafsir ni. Ini bukan bab ataupun ilmu yang kalau anda nak, anda tuntut. Kalau tak, tak payah. Masya Allah. Seluruh fardu ain bermula daripada ni, Al-Quran. Ilmu fiqh, ilmu tauhid, ilmu tasawuf. Ini pernah saya sampaikan kepada anda. Pada masa Nabi belum ada pengasingan ilmu-ilmu ni. Jadi para ulama selepas wafatnya Rasulullah baru ada asing ilmu fiqh, ilmu tauhid, ilmu tasawuf. Pada masa Rasulullah, pada masa sahabat tak ada istilah ilmu tauhid tu. Yang ada ilmu syara', akidah, fiqahnya, pengamalan, ibadah, semua tu. Tapi kenapa ada pengasingan ilmu-ilmu ni, tuan-tuan dan puan, untuk memudahkan umat Islam? Alhamdulillah. Bersyukur kita kepada Allah, ulama yang dihantar oleh Allah, mereka tulislah dan mereka buatlah satu kitab khusus untuk pembahasan ilmu tauhid sahaja. Jadi kalau mereka membahas ilmu tauhid, maknanya pembahasan itu fokus ayat Al-Qur'annya dalam bab tauhid saja. Karena kita tak mampu nak baca 30 juz Al-Quran itu mana yang bab tauhid, mana bab akidah ni. Semua bercampur di situ. Ulama dengan izin Allah, maka doakan para ulama kita, guru-guru kita, mereka yang berjihad ni, dia asingkan pembahasan ilmu tauhid ni dalam bab menyembah Allah, dalam bab apa? Dalam bab rasul-rasul, beriman kepada malaikat, semua ni. Mereka asingkan ni ayat dia, ni ayat dia dalam surah ni, surah ni, surah ni. Kita tak mampu. Kemudian ulama juga dia asingkan dalam bab fiqh. Contohnya dalam mazhab Imam Syafi'i. Okey, dia asingkan bab fiqh. Bermula fiqh tu. Ingat, dalam bab fiqh ni ada 5 pembahasan utama yang anda kena tahu. Yang pertama sekali fiqhut taharat, berkenaan dengan bersuci. Yang kedua baru namanya fiqhu al-ibadat, pembahasan ibadah. Semua termasuklah ibadah di sini, maksudnya rukun-rukun Islam yang zahir tu. Haji, zakat, puasa, salat, yang sunnah, yang fardu, semua ni. Wakaf dan lain sebagainya. Dan yang ketiga namanya fiqhul munakahat, berkaitan dengan kekeluargaan. Pertunangan, pernikahan, perceraian, hukum sesusuan, hukum nasab, hukum li'an, ini semua. Dalam bab susuan ni, ini kadang-kadang kita nampak macam simple saja, tapi hukum dia ni sudah melibatkan nasab ni. Cuma nasab di sini adakah dia nanti berkaitan dengan ahli waris? Inilah pembahasan ar-radha'ah tu. Kemudian pengasuhan, ketika bercerainya suami isteri, siapa yang hak mengasuh di sini? Hak penjagaan anak itu siapa? Dalam hukum syarak ya, saya bicara di sini. Anak ni belum lagi sampai usia tamyiz. Maka siapa yang berhak nak jaga dia? Bekerja tak bekerja, ibu dia. Ni kena tahu. Kemudian baru nanti fiqh apa namanya? Fiqh al-muamalat. Anda wajib tahu juga dalam bab muamalat ni terdapat banyak sekali halal haram. Dan ada banyak sekali manusia yang diazab oleh Allah karena bab muamalat tak tahu. Saya minta maaf. Jual beli, transaksi keuangan, tuan-tuan dan puan-puan. Ini hati-hati. Dalam bab muamalat riba fadal ni, anda tukar, saya nak tukar kepada anda, ibu, saya ada duit shilling 10 ringgit. Nak tukar duit kertas. Okey, kata ibu, saya akan bagi duit kertas atau duit shilling lah. Katakan saya duit kertas ada 10 ringgit, ibu ada shilling 10 ringgit. Maka ibu kata kena bayar 11 ringgit. Untuk dapatkan shilling 10 ringgit ni. Maka saya kena bayar 11 ringgit. Riba. Belum lagi bab jual-jual ni ibu ayah anda dirahmati Allah. Dan saya bicara seperti ini supaya apa? Supaya ibu ayah anda tahu matlamatnya. Oh, tumpang lagi ada masa saya hidup ni. Saya nak belajar semua ni. Itu maksud saya. Nak bagi semangat kepada anda semua. Nanti baru yang terakhir tu fiqhul jinayat.
Fiqhul jinayat ini adalah juga nanti kaitannya dengan ahli waris. Ada tak kadang-kadang anak dia tak sabar, dia bunuh mak ayah dia, nak dapat harta warisan tu. Maka bagaimana hukum dia, faraid dia? Yang ni kalau tak belajar ilmu jinayah macam mana? Bukan semestinya anda harus jadi lawyer dulu, polis baru nak kena belajar fiqhul jinayat ni. Tidak, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah. So, kembali kepada pembahasan tadi, saya ulang bahawa tafsir Al-Quran ini maksudnya apa? Kita nak beramal dengan 30 juzuk Al-Quran tu apa yang Allah suruh. Apa sebenarnya yang Allah larang dalam Al-Quran ni? Inilah yang kita duduk ni. Anda dan saya rasa pelik tak? Dalam rumah kita 24 jam insyaAllah ada Al-Quran. Tapi kalau saya atau ibu ayah ditanya, coba jelaskan satu saja hukum hakam atau perintah Allah dalam Al-Quran tu. Kita confused, nak jawab apa? Jadi kitab Al-Quran tu untuk apa? Ia sebagai hudan. Hudan tahu ibu-ibu? Ini ayat yang kedua selepas Alif Lam Mim surah Al-Baqarah ni. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Sebagai hidayah ibu-ibu, sebagai petunjuk. Kalau kita cerita bab dunia ni sebagai maps anda. Saya tak tahu nak pergi ke KL, saya tak tahu nak pergi ke Pahang. Kalau saya tak ada maps tu, Google Maps tu, saya nak pergi ke mana? Direction tu saya tak tahu ke mana. Maka itulah saya sesat dah ke mana, pergi sampai ke Thailand. Nampak? Tak ada direct, tak ada maps. Ada di depan mata maps, tapi saya tak tahu nak gunakan dia. Sesat juga, tak sampai juga saya ke KL. Saya tahu nak gunakan maps, tapi saya saja tak nak buat. Sesat juga. Seperti orang Yahudi. Ini waladhdallin, nanti kita akan ulas. Ghairul maghdub. Nampak ibu-ibu yang dirahmati Allah. Bahayanya. Jauh daripada Al-Quran ini, na'udzubillah min zalik. Ini satu-satunya hidayah nih. Ibu dan saya nak selamat dunia akhirat, wajib berpegang kepada Al-Quran nih. Berpegang bukan maknanya pegang ya, ibu-ibu yang dirahmati Allah tadi. Pahami, hayati, amalkan. Jadi, Bismillahirrahmanirrahim, sudah kita jelaskan sebahagian pembahasannya. Yang pertama sekali, apakah makna dan juga tafsir serta hikmah di dalam Bismillahirrahmanirrahim. Jadi secara kesimpulannya, kalau ibu membaca Bismillahirrahmanirrahim pada saat nak bercakap, pada saat nak melakukan apa sahaja perbuatan dan aktiviti, maknanya apa? Ketika ibu baca Bismillahi abda hadal fi'l, nak duduk tadi, ibu baca Bismillah. Ya Allah, saya mulakan duduk ni dengan meminta pertolongan kepadamu ya Allah. Setiap perbuatan yang kita lakukan, yang kita mulakan dengan Bismillah, ini tandanya apa ibu-ibu? Tandanya ibu dan saya meminta pertolongan daripada Allah. Itu tawakal babi bismi itu lilisti'anah. Ibu nak minta pertolongan. Ketika ibu makan, baca Bismillah. Bukan hanya setakat nak mendapat berkah ya ibu-ibu ya. Tapi ibu minta, ya Allah, saya nak minta tolong ya Allah. Kalau saya makan ni, tolong jadikan yang saya makan ni berkah ya Allah. Tolong lindungi makanan ini menyebabkan saya malas beribadah ya Allah. Itulah maksud Bismillah tu. Ketika anda duduk, anda baca Bismillah, ya Allah, saya nak minta tolong kepadamu ya Allah. Hanya kepadamu ya Allah. Jadikanlah setiap saya duduk ni, setiap perbuatan saya engkau berkati ya Allah. Engkau lindungi ya Allah. Engkau beri pertolongan ya Allah. Jauhi saya daripada perkara-perkara yang laga ya Allah. Sebab tu kadang-kadang ada orang duduk, lepas duduk menggosip. Karena tak baca Bismillah. Minta maaf ya, tak minta tolong kepada Allah. Jadi dia mudah dikacau oleh syaitan. Okey, sudah kita bincang dulu apa makna Bismillahirrahmanirrahim. Yang kedua juga apa hikmahnya ibu-ibu? Hikmahnya tadi adalah setiap amalan kita ni yang kita mulakan dengan Bismillah, salah satunya adalah untuk membezakan apa yang dilakukan orang-orang kafir. Kalau orang kafir musyrik dulu yang menyembah berhala ibu-ibu, mereka kalau nak mulakan amalan, mereka sebut nama Tuhan mereka. Bismi Allata wal Uzza. Allat wal Uzza, nama-nama patung tu mereka sebut. Maka kita
baca Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian yang ketiga sudah kita jelaskan juga. Bismillahirrahmanirrahim ini adakah ia ayat daripada surah Al-Fatihah? Begitu juga adakah ia ayat bagi seluruh surah yang dimulakan setiap surah itu dengan Bismillah itu, adakah itu ayat? Selain surah Al-Bara'ah, kalau ibu buka Al-Quran, kan ibu lihat setiap surah kan bermula dengan Bismillah. Bismillah. Ibu baca Qul huwallahu ahad, habis. Nak baca Qul a'udzu birabbil falaq tadi ada Bismillah. Nak baca Qul a'udzu birabbin nas ada Bismillah. Ini namanya surah-surah Al-Mafsal namanya. Adakah itu ayat Al-Quran atau tidak? Jadi sudah kita jelaskan tempoh hari. Yang pertama sekali bahwa Bismillahirrahmanirrahim dalam Al-Fatihah dulu. Imam Malik dan mazhab Hanafi mengatakan bukan ayat. So kita fokus kepada mazhab kita. Mazhab Asy-Syafi'i dan juga Imam Ahmad mengatakan Bismillah itu adalah ayat daripada Al-Fatihah. Maknanya kalau dalam mazhab Syafi'i, dalam mazhab Hanafi dan Maliki, kalau mereka solat baca langsung Alhamdulillahirabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim, dia tidak baca Bismillah tu. Ibu rahmati Allah. Ini yang saya katakan di awal tadi. Kalau anda imam anda yang mazhab Maliki macam mana? Dalam mazhab kita itu ayat. So kita mufaraqah lah. Sebab dalam mazhab kita solat itu batal. Tak baca Bismillah. Dalam mazhab mereka itu adalah sesuatu yang tidak membatalkan, bahkan bukan daripada ayat. Jadi ibu fokus ya. Jangan pikir benda-benda sayur-sayur dulu. Fokus, sebab menuntut ilmu ini gangguannya apa? Nanti ibu akan dibawa tak kemana-kemana. Itu memang kerja syaitannya ibu. Sebab bukan apa, nanti kalau ibu teringat sayur, tengok muka saya kena marah nanti. Oke, ibu ayahnya dirahmati Allah. Bismillah tadi bukan ayat dalam mazhab Maliki dan Hanafi. Maka dalam mazhab kita Asy-Syafi'i dan juga Imam Ahmad, ia adalah ayat daripada Al-Fatihah. Cuma bezanya kalau mazhab Syafi'i di dalam solat, ayat ataupun solat yang jahar dibaca Bismillah dengan jahar. Bismillahirrahmanirrahim. Solat maghrib, solat subuh, solat isya dijaharkan oleh imam bacaan tu atau orang yang solat sendiri. Dalam mazhab Hambali, Bismillah itu disembunyikan. Disembunyikan bukan bermakna mereka tidak baca ya ibu-ibu. Mereka baca tapi mereka tidak kuatkan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Jadi kalau ikutkan mazhab ni seperti contohnya, mohon maaf ya, ini kan khilaf ulama, tak ada masalah, bukan kita memburukkan atau apa-apa, ini ilmiah. Kalau ibu contohnya ke Perlis atau ke Saudi, di Mekah, umumnya imam-imam ini berpegang kepada mazhab Hambali. So mereka kalau baca Bismillah pada waktu solat maghrib, solat isya, solat subuh, ibu jangan heran, kenapa tak ada bunyi Bismillah? Tak ada bunyi bukan bermakna dia tak baca ibu. Dia baca tapi dia sirkan Bismillah tu. Mazhab kita, dia jaharkan. So macam mana Ustaz? Tak ada masalah selagi mereka baca Bismillah tu. Sir dan jahar itu sunnah, tapi rukun Bismillah tu. Cuma kalau mazhab yang tak baca langsung Bismillah tu, itu yang ibu kena beringat. Yang ni memang dia tinggalkan rukun tu dalam mazhab kita. So ibu terpaksa lah mufaraqah. Sebab ibu solat mengikut mazhab yang memang tidak sah dalam mazhab kita. Dia tak baca Bismillah. Jadi nanti kalau ibu solat tiba-tiba imam tu bukan tak baca, cuma dia tak bunyikan pada waktu solat maghrib. Jangan ibu pelik. Ini sebenarnya saya bincang nih dalam tafsir ini penting ya. Untuk apa? Yang pertama sekali, supaya umat Islam ini ketika dia ada ilmu, jadi kita tidak berbalah ibu-ibu. Tujuannya yang pertama, tidak ada fitnah. So yang kedua, kita tak ada saling memburukkan sana, kata ini macam mana ini, tak ada. Islam bukan suruh kita nak sibuk-sibuk halau orang ibu-ibu. Islam suruh kita tuntut ilmu, ibadah dengan ilmu dah. Bab-bab khilaf ulama, selama khilaf itu memang diakui, maka ibu dan saya tidak berhak untuk mengatakan ni salah, ni betul. Saya amalkan apa mazhab saya. Mereka tak nak baca kuat, okey, tidak saya katakan salah. Selagi mereka baca baik, saya kena hormati sebab saya berjamaah imam saya itu. Tapi kalau ibu dengar pasti memang dia tak baca, yang tu terpaksalah.
Sebab apa? Sebab memang dalam mazhab kita wajib, rukun. Karena Anda membaca dan mengikut imam yang tidak membaca bermakna Anda berjamaah dengan imam yang tidak sah dalam mazhab Syafi'i. Ini hati-hati. Sama juga ibu ada mazhab juga, contohnya bersentuhan dengan istri atau yang bukan mahram dia tak batal wudu. Tiba-tiba ibu nampak dari jauh imam tu dia pegang tangan istri dia. Istri dia ya, bukan orang lain. Dia nak jadi imam nih, dia pegang tangan dia tanpa berlapik nih ibu. Kemudian dia solat berjamaah, ibu nak jadikan dia tu imam ibu. Tadi rasa macam imam ni dia pegang tangan istri dia. Dan ibu sah dah, clear dah, memang dia tidak berwuduk dah. Memang ibu nampak, bermakna ibu tahu ini bukan mazhab Syafi'i. Jangan ibu hukum dia, dia ni salah ni, sesat ni apa tu? Yang ni yang menjadi masalahnya. Sebab kalau kita dah belajar, kita tak akan bercakap macam tu dah. Kita akan lapang dada ibu-ibu. Kalau ada ilmu, yang tak berlapang dada tu, saya mohon maaf, sama ada. Kalaupun dia berilmu, mungkin saya minta maaf ya, mungkin ada rasa sedikit ujian dengan ego. Jadi ini tidak sepatutnya ya, ibu-ibu rahmati Allah. Khilaf, Imam Syafi'i pun tidak sepakat dengan guru dia sendiri, Imam Malik. Imam Malik tu guru Imam Syafi'i. Tapi dia tidak setiap perkara itu dia sepakat dalam bab fiqh kepada Imam Maliki tadi. Ibu tahu hadis Muwatta tu Imam Syafi'i belajar kepada Imam Malik, guru dia. Sebab apa? Sebab siapapun itu guru kita ibu-ibu, selagi dia bukan Rasul, bermakna dia bukan, yang dia cakap itu bukan syariat, bukan maksum. Boleh jadi salah, boleh jadi tak salah, boleh jadi betul, boleh jadi kurang, itulah hukumnya. Yang tak mungkin salah itu seorang tu saja, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boleh faham ibu-ibu ya? So selepas ini kalau ibu dengar ada isu-isu berkaitan dengan khilaf nih, perbezaan ulama, maka ibu tahu dulu hukumnya apa. Isu tu berkaitan dengan apa? Dalam bab solat. Kalau baca Al-Fatihah, fiqhnya saya sudah belajar. Iya, mazhab saya mengatakan sepakat Al-Fatihah itu bahagian ayat dia adalah bismillah. So mazhab ni baca tak bismillah? Baca. Cuma sifat bacaan saja. Ketika solat maghrib dia tak bunyikan, tapi dia baca. So tak ada masalah. Selagi dia baca dan tidak berkaitan dengan rukun, supaya umat Islam jadi tidak berpecah ya, ibu-ibu rahmati Allah. Kemudian yang kedua, kalau tadi bismillah dalam surah Al-Fatihah adalah ayat dalam Al-Fatihah, bagaimana pula seluruh surah dalam Al-Quran? Yang saya katakan tadi, kalau ibu buka surah, contohnya juzuk 30 kan semuanya bermula surah-surah itu kan bismillah, bismillah, setiap surah dalam Al-Quran. Jadi bismillahirrahmanirrahim, sebelum ibu baca surah itu, adakah itu ayat atau tidak? Maka dalam mazhab Syafi'i yang paling mu'tamad menyatakan bahwa itu adalah ayat daripada Al-Quranul Karim. Sebab apa? Sebab memang warid keseluruhan para sahabat sepakat ya secara keseluruhannya menulis setiap surah itu bermula dengan Bismillahirrahmanirrahim, kecuali surah Al-Bara'ah atau At-Taubah sahaja. Kemudian hari ini kita akan teruskan ibu-ibu pembahasan bismillah. Apakah fadilat dan kelebihan Bismillahirrahmanirrahim? Jadi fadilatnya apa? Kelebihannya apa? Yang pertama sekali ibu-ibu, kelebihan ataupun makna tersirat dulu saya nak katakan yang terdapat di sebalik angka 19. Kalau ibu tulis Bismillahirrahmanirrahim, ibu kira satu-satu huruf tu, maka jumlahnya berapa ibu? Ada 19. Cuma ibu tolak ya Ar-Rahman, Ra itu ada 2, jadi 1, sebab dia syaddah. Totalnya dia lebih kurang 19 ibu. Apa kaitannya 19? Apa fadilatnya? Kata Abdullah ibnu Mas'ud, ini namanya hadis mauquf, athar daripada sahabat. Kalau daripada Nabi namanya marfu'. Kalau daripada sahabat namanya mauquf. Dan itu adalah dalil kalau tidak ada para sahabat yang lain yang menolak ataupun ada yang menolak, ada yang setuju, bermakna boleh kita amalkan. Jadi Abdullah ibnu Mas'ud mengatakan kaitan 19 huruf ibu-ibu dalam Bismillahirrahmanirrahim itu,
Man arada an yunjiyahullah. Siapa yang nak Allah selamatkan daripada malaikat Az-Zabaniyah yang 19. Ibu tahu nanti malaikat yang diwakilkan oleh Allah untuk mengazab penghuni neraka, penjaga neraka Malik, tapi yang mengazab, yang saran, yang tarik ni ahli neraka, namanya Az-Zabaniyah. Mereka ni tukang bakarnya, tukang masukkannya. Berapa jumlahnya ibu-ibu? Mereka ini 19. Dalilnya ibu rujuk dalam Al-Quran juga, surah Al-Muddathir ayat 30. Allah berfirman, alaiha tis'ata asyar. Yang menjaga, makna diwakilkan oleh Allah untuk menarik dan mengazab penghuni neraka itu ada 19. Bilangan 19 ini ibu tidak boleh ibu hayalkan dengan zahir. Serahkan saja kepada Allah. Maksudnya, karena ibu berpikir 19 malaikat macam mana? Neraka lazanya, neraka hawiyahnya, neraka jahannamnya, orang yang nak diazab tu ramai. Jangan ibu fikir benda tu. Itu bab ghaib. Allah yang maha mengetahui. Tapi yang pasti Allah kata dalam surah Al-Muddathir tadi ada 19. Ayat 30 surah Al-Muddathir. Alaiha tis'ata asyar. Dan 19 ini, nama malaikat ini apa tadi ibu-ibu? Az-Zabaniyah. Ibu baca tak surah Al-Alaq? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Selepas ayat 17, sanad'u nadia atau sanad'u Az-Zabaniyah. Ini ayat yang ke-18 surah Al-Alaq. Sanad'u Az-Zabaniyah yang bermula dengan Iqra tu. Ini nama malaikat tu ibu-ibu. Jadi apa kaitan 19 malaikat Zabaniyah ni? Kata Abdullah ibn Mas'ud, kalau ibu beramal dan memohon pertolongan kepada Allah dengan bacaan Bismillahirrahmanirrahim, ada 19 huruf, maka setiap huruf tu, kata Abdullah ibn Mas'ud, dia sebagai protektor ibu daripada 19 malaikat tadi. Kalau ibu baca Bismillah tapi tidak ada Ar-Rahman Ar-Rahim, tak lengkap 19, hanya sebahagian sahaja. Tak semua 19 malaikat tu ibu terlindung. Karena setiap huruf itu sebagai protektor ibu, sebagai penghalang ibu diazab oleh Az-Zabaniyah tu. Kalau ibu baca 19 huruf dalam Bismillah tu, maka secara otomatik dengan izin Allah, ibu akan terhalang. Ada 19 penghalang ibu daripada malaikat ni. Takkan sentuh ibu, itu maksudnya. Ini kata siapa? Abdullah ibn Mas'ud yang saya nakalkan dalam tafsir Al-Qurtubi. Jadi saya tanya ibu-ibu, ada berapa huruf Bismillahirrahmanirrahim ibu-ibu? Ada 19 huruf. Apa kaitan 19 hurufnya ini tadi ibu-ibu? Apa makna tersirat di situ? Karena bersamaan dengan jumlah malaikat yang diwakilkan oleh Allah untuk mengazab manusia dalam neraka 19. Dan malaikat itu disebut sebagai malaikat Az-Zabaniyah. Yang kedua, berkaitan dengan 19 juga ibu-ibu. Apa? Awal surah yang mula-mula Allah turunkan kepada Rasulullah, surah apa ibu? Surah Al-Alaq tadi. Iqra tu ibu ya, surah Al-Alaq. Coba kalau ibu lihat berapa jumlah ayatnya. Surah Al-Alaq kalau ibu baca, jumlah dia ada berapa? 19 ayat. Bukan huruf ya, ayat. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram, ni maksudnya. Kalau ibu baca nih semua ayat dia, coba lihat. Ada 19. Berkaitan dengan Bismillah ni tadi rupanya. Dia mula-mula wahyu yang Allah turunkan kepada Rasulullah 5 ayat pertama tu. Betul tak ibu-ibu? Okey, yang berikutnya ibu-ibu, ada kaitan dengan 19 juga ibu-ibu.
Ibu baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dalam Al-Fatihah ni, satu ayat ni, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kalau ibu hitung jumlah ayatnya apa? Jumlah hurufnya ada berapa? 19 juga ibu. Ini namanya al-i'jaz al-adadi. Ada kaitannya dengan balaghahnya ibu-ibu. Ini mukjizat saya nak sebut kepada ibu-ibu. Satu kelebihan dan keistimewaan tu. Tak saja-saja rupanya dalam iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tu 19 huruf. Takkan ibu kata secara kebetulan sahaja. Kadang ada nanti ibu ya kaitan ayat surah ni yang angka-angka tu ada berkaitan dengan hukum syarak kita. Contoh dalam surah Al-Fatihah yang akan kita bincang nanti ibu-ibu, kan ada 7 ayat tadi. Pernah saya sampai kepada ibu-ibu, ibu tawaf berapa kali pusingan? Iya, itu merujuk kepada 7 ayat dalam surah Al-Fatihah tu. Nanti saya akan ulas benda ni dalam bab Al-Fatihah. Kemudian ibu-ibu, surah Yasin. Yasin, ia merupakan surah di dalam Al-Quran yang dimulakan dengan huruf muqatta'ah namanya ibu-ibu. Huruf muqatta'ah, huruf hijai. Jadi terdapat di dalam Al-Quran ada berapa surah ibu-ibu? Tak boleh tak tahu nih ya. 114 surah. Dalam 114 surah terdapat 29 surah yang bermula dengan huruf muqatta'ah. Huruf muqatta'ah ni ibu-ibu, huruf hijai, sama ada satu huruf seperti nun, qaf. Kan huruf muqatta'ah satu saja huruf dia. Ada yang surah dimulakan dengan 2 huruf. Toha, ni Yasin. Ada yang 3 huruf. Alif, lam, ra. Ada yang 4 huruf dan ada pula yang 5 huruf. Jadi, apa kaitan dengan Yasin tadi? Kalau ibu perhatikan dalam Al-Quran tadi, semua surah yang bermula dengan huruf muqatta'ah ni sama ada 1 huruf, 2 huruf atau 5 huruf, urutan Yasin ni ibu-ibu betul-betul berada pada urutan yang ke-19 daripada surah yang bermula dengan huruf muqatta'ah tu. Nomor 19 dia terletak. Bermula pada Al-Fatihah tu kalau ibu buka, ibu kiralah alif lam mim, kemudian alif lam ra, nanti sampai kepada Yasin daripada awal tu, daripada surah Al-Baqarah yang ibu baca tu, maka ibu akan dapati urutan dia nomor berapa? Nomor 19. Ini maknanya surah Yasin sama seperti surah-surah yang lainnya ibu ya, pastinya ianya ada banyak kelebihan dan fadilat. Dan salah satunya kita tahu bahwa Rasulullah mengatakan iqra'u Yasin ala mautakum. Nih, bacalah Yasin ala mautakum. Ala mautakum di sini menurut ulama ada yang mengatakan ketika muhtadar, ketika naza' tu ibu. Supaya mudah roh dia lepas daripada jasad dia. Masa dia naza' tu nak keluar nyawa tu ibu-ibu. Di situ disunnahkan, dituntut, Nabi suruh baca Yasin. Ada juga pendapat mengatakan selepas dikebumikan pun baca surah Yasin. Dan ini pendapat Al-Imam Al-Qurtubi dalam kitab At-Tadhkirah. Kalau saya mengambil pengamalan ataupun pendapat Imam Qurtubi ini tadi, maknanya kalau baca Yasin untuk orang yang meninggal dunia, sebelum dia nak meninggal tu baca Yasin, selepas dia meninggal, terutamanya selepas dikebumikan ibu-ibu, baca Yasin. Karena kita tahu Yasin ini kan adalah bahagian daripada ayat Al-Quranul Karim. Walaupun ulama berbeza pendapat, kalau orang meninggal dunia, kita hadiahkan bacaan Al-Fatihah tu, bacaan Al-Quran tu sampai tak? Memang khilaf ulama. Kalau ikutkan secara muktamadnya dalam mazhab Syafi'i, majoritinya mengatakan tak sampai. Tapi dalam mazhab Jumhur, Hanafi, Maliki, Ahmad bin Hanbal, termasuk mazhab Syafi'i An-Nawawi, Imam Nawawi, mengatakan sampai. Sebab kiasnya apa? Kalau sedekah ibu niatkan untuk mayat saya sampai, amalan soleh seperti puasa ibu niatkan untuk mayat saya sampai, bermakna
bacaan Al-Quran pun juga sampai. Ini khilaf ulama tadi ibu-ibu, tak ada masalah ya. Baik, jadi 19 tadi ini rupanya ada kaitannya dengan apa? Urutan surah yang bermula dengan huruf muqatta'ah tadi tepat betul-betul kepada surah Yasin. Kemudian lagi 19 ini ibu, kalau ibu baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, maka jumlahnya ada 19 perkataan, bukan huruf, perkataan. La 1, ilaha 2, la ilaha illa 3, Allah 4, la ilaha illallah wahdah 5, wahdahu la syarika lah, lahu al-mulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. 19. Maknanya kalau ibu tahu angka 19 ini, kurang-kurangnya ibu ingatlah berzikir la ilaha illallah tu. Sekurang-kurangnya satu hari kalau ibu baca, eloknya dalam sehari itu 2 kali. Pagi baca 100 kali, petang baca 100 kali. Baca apa? La ilaha illallah. Kenapa? Karena kata Rasulullah, man qala la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir mi'at marrah, 100 kali. Maka balasannya apa ibu? Yang pertama, idli asyru riqab, seperti ibu memerdekakan 10 orang hamba sahaya. Yang kedua, kutibat lahu mi'at hasanah, akan dicatat bagi ibu 100 kebaikan, pahala. Wa muhiyat anhu mi'at sayyi'ah, Allah hapus 100 dosa ibu. Tadi Allah bagi 100 pahala dan dihapus 100 dosa ibu. Wa kanat lahu hirzam minasyaitan fi dzalikal yaum. Dan kalau dia baca pagi, sepanjang pagi itu ibu sampai ke petang, Allah lindungi dia daripada syaitan, termasuk jin, termasuk sihir-sihir ibu-ibu. Kan pernah saya sampaikan ibu, salah satu sihir ataupun perkara yang paling dinakkan oleh iblis apa ibu? At-tafriq baina az-zawjaini, bercerainya 2 orang suami istri. Ibu jangan kata saja-saja perceraian berlaku dalam kalangan umat Islam sebab dia tak kerja lah, sebab kurang ini, sebab kurang ini. Iya, itu sebahagian, tapi bukan itu sahaja. Kita kena sedar juga salah satunya boleh penyebab utama dia jin yang bernama Dasim tu. Boleh jadi ia dihantar melalui sihir. Jangan ibu pandang remeh benda ni. Ibu ajarkan anak-anak menantu sebelum keluar rumah kurang-kurangnya baca Bismillahirrahmanirrahim, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Bukan sesuatu yang normal ibu, hari-hari bergaduh suami istri, itu tak normal. Tapi tidak juga kita katakan pernikahan yang normal itu tak pernah bergaduh, tidak juga. Ada selisih paham. Tapi kalau dah hari-hari sampai ke perceraian ibu-ibu, ini ada something wrong. Ibu tak boleh katakan ini mesti dia ni yang tak elok ni begini. Okey, iya, sifat manusia ada. Tapi tidak ibu nafikan juga ada satu bangsa yang Allah ciptakan yang kita tak nampak tapi dia nampak kita. Itulah jin tu. Apa kaitannya ibu? Saya pernah mendengar satu wawancara ibu daripada seorang syekh ni, dia merupakan ahli ruqyah, dia tukang arraqi, meruqyah. Kalau kita kata Darussyifa, seperti Darussyifa, Ustaz Darussyifa. Jadi saya baca ni, saya dengar di YouTube, di TV Al Jazeera dalam bahasa Arab. So masa itu dia pernah ditanya, pada waktu meruqyah seorang perempuan, kan ada kan Allah uji kadang-kadang setengah manusia ni ibu, diuji dengan kerasukan. Manusia ni kerasukan dengan 2 ibu, sama ada kerasukan karena saraf biologi dan psikologi, boleh juga kerasukan karena jin. Kerasukan tahu ibu ya? Kesurupan ya, apa bahasa kita? Kesurupan ibu. Jadi kalau macam kita katakan ada orang yang kena sawan, itu masuk kategori kesurupan ibu. Tapi dia kesurupan psikologi, dia saraf. Ada kesurupan
yang tiba-tiba dia bercakap bahasa Siam. Cakap contohnya ibu-ibu. Ini kesurupan jin namanya ibu. Dan ibu tidak boleh menafikan benda itu memang ada. Apa nama ibu bahasa kita? Rasuk ya. Bukan ada kerasukannya ya. Terlalu bertambah-tambahnya. Karena bahasa Indonesianya. Baik ibu-ibu rahmati Allah, minta maaf. Jadi saya nak simpulkan apa ibu-ibu? Betapa powernya bacaan la ilaha illallah tu kalau ibu baca sehari kurang-kurang 100 kali atau 10 kali minimum. Pagi dan petang. Ini adalah termasuk kategori zikir ma'thurat ibu. Apa kata Syekh tu? Pada waktu dia meruqyah seorang wanita yang dirasuk jin, maka Syekh tu kata akhrij, keluar. Dia kata lan akhruj hatta adkhul ila jasadik. Saya tak akan keluar daripada badan perempuan ini, dia kata. Sehingga kamu benarkan saya masuk ke badan kamu, dia kata. Maknanya syarat dia, kalau kamu nak aku keluar, kata jin tu, daripada badan perempuan ni, kamu kena benarkan saya masuk ke badan kamu. Baik, faddal. Baik, kata Syekh tu. Jadi keluarga ni tadi lagi, seolah ni saat lagi kalau Syekh ni kesurupan ni masuk kerasukan, siapa pula nak menawan, nak meruqyah dia, habis orang semua saat lagi. Dia tarik dia apa semua ni. Maka Syekh kata tak apa, tenang, dia kata. Apabila bermula, ini memang bukan khurafat ibu ya, ini alam jin, ibu kena wajib ibu beriman ada alam jin tu. Sihir tu ada. Kesurupan jin memang ada, jin-jin yang memang setengah tu memang suka dia masuk ke dalam badan orang, memang ada. Dan memang diizinkan oleh Allah ibu, itu satu ujian. Bahkan ada pada masa sahabat, pada masa Rasulullah dulu berlaku. Wanita yang memang diuji oleh Allah, dia kesurupan. Hadis yang sahih ibu. Dan dia minta tolong kepada Rasulullah untuk Rasulullah ruqyah. Boleh, tapi kata Rasulullah, kamu nak aku ruqyah dengan izin Allah, jin ni keluar daripada badan kamu, atau sembuh penyakit yang kamu kata kesurupan tadi, atau kamu nak bersabar, syurga balasanmu, ampunan Allah bagimu. Maka dipilih apa? Kalau macam tu saya tak naklah ya Rasulullah, sehat, bagilah saya sakit saja macam ni, sebab saya nakkan ampunan Allah dan sehat. Ini kalau ibu rujuk dalam kitab Riyadhus Salihin, hadis Riyadhus Salihin dalam bab sabar. Cuma satu Rasulullah, saya nak minta, kalau saya kena kesurupan tadi, tolonglah jaga aurat saya. Sebab kan orang kalau dah kesurupan, kena sawa kan tak sedar dah ibu. Itu saja, sebab dia terdedah. Jadi kembali kepada cerita Syekh tadi ibu. Apabila bermulalah jin tadi nak transport ibu, dia nak pergi ke badan Syekh tu, tak boleh masuk. Berkali-kali, lama menunggu ni, tak dapat dia masuk ibu. Last dia pun give up. Jin tadi ibu, dia tanya karena jin ini dia boleh melalui perempuan yang masuk tadi ibu. Lima mana'atani, kenapa kamu halangi saya nak masuk? Saya tak halang kamu. So kenapa saya tak boleh masuk? Kata jin tu. Mana saya tahu? Kata Syekh tu. Tapi Syekh tu tak bagi tahulah kepada dia apa amalan dia. Last pada akhirnya ibu keluarlah. Ini kesimpulan cerita ni, maknanya dia larilah jin tadi, dan Syekh ni pun tadi bagi tahulah kepada keluarga dan termasuk kepada orang yang mewawancara tadi, bahawa amalan dia sampai jin tu tak boleh masuk ke badan dia, setiap hari dia baca la ilaha illallah tu 100 kali pagi, 100 kali petang. Amalkan ibu. Dan ini hadis Rasulullah, betul-betul terbukti hadis ini. Ya, boleh faham ibu-ibu ya? Okey, jadi 19 dari ibu kalau ibu baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah tadi, jumlahnya ada 19 perkataan. Kita ada perkataan, ada huruf. Kalau bismillah 19 huruf. Kalau la ilaha illallah tadi sampai habis, perkataan. Kemudian kalau ibu baca la haula wala quwwata illa billah, sampai di situ. Total dia berapa hurufnya? 19 juga ibu. Saya nak katakan apa? Bahawa bacaan la haula wala quwwata illa billah ini sungguh power ibu-ibu. Maksud la haula wala tu ibu tahu tak? Pernah saya rasa sampaikan kepada ibu-ibu semua. Ketika kita mengulas tentang azan ya, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Jadi menurut pendapat makna la haula wala quwwata illa billah, la haula an ma'siyatillah illa bi'asmatillah wala quwwata fi ta'atillah illa bima'unatillah. Ini maksudnya.
La haula, tiada langsung ya Allah daya dan kekuatan kami untuk menjauhi maksiat, melainkan setiap maksiat yang dapat kami jauhi itu karena pertolongan-Mu ya Allah. Dan begitu juga ya Allah, wala quwwata illa billah, tidak ada langsung daya dan kekuatan hamba yang hina ini ya Allah, yang lemah ini, untuk dapat melakukan satu ketaatan kepadamu ya Allah. Ibu datang ke sini demi Allah, taat kepada Allah ibu. Setiap yang datang ni ibu bukan kekuatan kaki ibu ya. Illa bima'unatillah, itu pertolongan Allah ibu. Jadi apa yang nak saya sampaikan ibu, kesimpulannya baca dan amalkanlah semua yang diajarkan oleh Al-Quran Sunnah, tapi kurang-kurangnya yang 19-19 ini menjadi prioriti ibu lah. Bismillah tadi, la haula wala, kemudian la ilaha illallah, kemudian surah Yasin dan Al-Fatihah, yaitu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sudah jelas ibu-ibu? Maknanya 19 huruf dalam Bismillahirrahmanirrahim. Kelebihannya kalau kita baca dengan khusyuk dan kefahaman ibu-ibu, maka kata Abdullah ibn Mas'ud, Allah akan lindungi ibu daripada 19 malaikat Az-Zabaniyah. Nak tak ibu-ibu? Pastilah jawaban nak ibu ya. Maka amalkan. Jangan ibu saja, bagi tahu juga kepada keluarga. Kemudian yang kedua, kelebihan bacaan Bismillahirrahmanirrahim itu ibu-ibu. Kata Ali bin Abi Thalib, Bismillahirrahmanirrahim dibahagi menjadi 3. Bismillah, kelebihannya apa? Innahu syifa min kulli da wa aunun an kulli aw ala kulli dawa. Bacaan Bismillah rupanya adalah kesembuhan ibu-ibu. Ketika saya dan ibu sakit, ibu nak sembuh, benar, kita ada kesembuhan jalan yang diberi oleh Allah dengan berubat secara medik ataupun berubat dengan ayat-ayat Al-Quran, dengan zikrullah, dan berubat dengan ayat Al-Quran secara zikrullah ini nomor 1 ibu. Oke? Jadi kalau sakit, contohnya sakit gigi, anak, cucu, demam panas, memang kita bagi parastamol ibu-ibu. Tapi awal-awal tu cobalah kita buat sunnah Nabi itu. Saya tanya kepada ibu-ibu semua, kalau sakitlah kita, anak kita, ibu panas, demam cucu kita, selain daripada parastamol yang terbayang dalam fikiran kita, ibu pernah tak sekali ibu ambil air, baca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrabbilalamin, ibu baca ayat ruqyah, ibu suruh anak cucu ibu minum? Mohon maaf ya kalau saya jawab contohnya tidak. Kenapa? Karena tidak yakin. Saya minta maaf ibu. Kenapa tak yakin? Mohon maaf, boleh jadi kita tidak tahu. Selama hari ini rupanya ayat Al-Quran itu ayat ruqyah. Ibu tahu ayat ruqyah nih, kalau obat medik itu treatment, ubat ibu. Apa maksudnya Ustaz? Kalau treatment, kalau dia rawatan, pasti tak ibu sembuh tuh? Saya tanya dulu. Kalau namanya merawat kan belum pasti sembuh. Tapi ayat Al-Quran ibu, demi Allah, Allah kata bukan merawat. Ayat Al-Quran ini penyembuh. Wa nunazzilu minal Quran ma huwa syifa. Kata Allah syifa, bukan ilaj. Kita pergi ke dokter, jumpa dokter ubat, ilaj ibu, belum lagi dapat kepastian. Bukan maksudnya ibu jangan berubat selepas ini, salah ibu. Itu masuk kategori tawakal tuh ibu. Saya kalau sakit pun saya pergi jumpa dokter ibu. Tapi kan kita buat dulu yang pertama apa? Oke, pendekatan secara islamiknya. Apa approach-nya ibu, pendekatannya ibu? Ibu baca ayat ruqyah. Karena sakit-sakit ini ibu tidak semuanya melibatkan biologi saja, psikologi saja ibu. Boleh jadi ia melibatkan ain. Ibu tak tahu mana manusia yang nampak, tengok mata dia, tengok ibu dengan mata hasad, dengki, dan mata yang takjub sangat. Boleh kena sakit ni. Al-ainu haqqun, kata Rasulullah.
Kalau ibu tak banyak zikirnya tu yang jadi banyak selalu sakit tu. Awalnya sakit ni. Salah satu simptomnya ibu lemah badan, malas, berat sakit kepala. Tu salah satu simptom kena ain. Tak maaf saya katakan. Ini bukan kita cerita bomo, bukan ibu. Tapi ini isu dalam Islam. Jadi saya nak sampaikan apa? Kesimpulannya, jangan kita biarkan diri kita ini jauh daripada zikrullah, bacaan Al-Quran. Karena bukan setakat kita berzikir dan membaca Al-Quran itu untuk dapat pahala dan berkah saja. Tapi untuk dengan izin Allah tadi melindungi diri kita, ibu. Itu salah satunya. Karena kalau obat, boleh tak obat ibu, paracetamol, dia keluarkan jin yang ada dalam badan kita, ibu. Ibu bubuhlah alat, cucuklah pakai pipe ke pakai apa dalam perut itu. Mana keluar jin tu, ibu? Dia keluar dengan ayat-ayat Allah, ibu. Sebab tu kadang-kadang kan ada orang ke dokter dah cek dah, kenapa dah scan, semua ni tak nampak pun. Tapi sakit. Tapi dia memang tak sehat. Jadi maknanya di sini kita tidak ya, yang pertama sekali ibu jangan sebagai manusia berburuk sangka. Ini mesti kena orang ni, kena buat orang ni, kena orang tanam ni, kena orang bagi makan. Jangan. Tapi kita tahu salah satu dengan izin Allah sakit ni boleh jadi dengan jin itu tadi. Atau sihir. Ibu tak boleh nafikan Rasulullah pun terkena sihir. Bahkan Aisyah radhiyallahu anha pun terkena sihir, ibu. Ini dah kita bincang bab ta'awuz tempoh hari. Berjaga-jaga, ibu. Orang-orang yang baru ibu kenal, termasuk juga pekerja ibu, pembantu rumah kah atau apa, ibu kena ta'awuz kepada Allah dulu nih. Kita tak tahu manusia, ibu. Hati manusia kita tidak berburuk sangka, tapi kita dituntut untuk berjaga-jaga, berhati-hati ya, berdasarkan apa yang diajarkan oleh syarak. Maknanya ibu-ibu yang dirahmati Allah, kata Ali bin Abi Thalib, Bismillah itu adalah penyembuh daripada semua penyakit, ibu. Min kulli da'. Cuma masalahnya, sembuh tak sembuh tu ibu secara zahirnya, ini lain pembahasan. Kalau ibu yakini bahwa Bismillah ini penyembuh, sembuh ada dua, ibu-ibu. Sembuh total, ibu ya, secara zahir dan batin, atau sembuh secara maknawi, secara spiritual. Bagaimana sembuh secara spiritual? Orang yang sakit, tapi dia sembuh secara spiritual, dia tidak menganggap penyakit itu adalah satu penyiksaan. Dia tidak menganggap satu penyakit itu satu perkara yang menyebabkan dia menderita. Tapi sebaliknya, orang yang sembuh, ibu-ibu, batin dia, ketika dia kena penyakit, dia bahagia, dia bersyukur. Sebab apa? Sebab setiap penyakit yang dia alami sebagai penghapus dosa. Kalau beginilah orang yang sakit, ibu, dia menerima penyakit ini kan takdir dan qada daripada Allah, ibu, itu satu musibah. Maka walaupun sakit dia tak sembuh fizikal dan biologinya, ibu, hati dia apa? Bersyukur kepada Allah, maknanya dia sabar. Sebab dia tahu setiap sakit yang dia alami, sabar bukan bermakna ibu tidak mengeluh rasa sakit tu. Kita manusia, ibu, pastilah kalau kita tergantung kepada Allah sakit, pasti ada rasa sakit tu. Tapi sikap ibu, perasaan ibu kenapa? Ya Allah, tak ada satu pun musibah yang menimpa diriku kecuali setiap musibah itu engkau hapuskan dosaku, ya Allah. Sama seperti daun kering, ibu ada daun kering pokok, apa pokok rambutan, pokok durian yang dah tua tu. Coba ibu goyang pokok jambu tu, yang daun kering tu, gugur tak, ibu? Macam itulah orang sakit kalau dia sabar, gugur semua dosa, ibu. Masya Allah. Sebab tu satu daripada rukun iman apa, ibu? Al-imanu bil qada wal qadar. Ni kalau kita tak belajar tauhid, ramai yang fail dalam bab ni. Bukan fail karena tak percaya kepada Allah, tidak beriman kepada malaikat, kepada Rasul, kepada Al-Quran, hari akhirat, insya-Allah semua. Tapi dalam bab qada qadar ni ada ramai yang berbeza, ibu, level iman dia. Kalau tidak, kenapa, ibu? Selalu mendengar keluhan, apa lagi yang saya tak buat ni, semua dah sebut, saya sudah jogging, dah sebut ini, saya makan suplemen, saya makan obat, tapi kenapa kena sakit juga, kenapa sakit juga, kenapa sakit juga? Saya sudah berubat, duit saya habis berjuta, beribu-ribu, berpuluh-puluh ribu ringgit saya habis, dah pergi ke Amerika, ke Australia, semua berubat, saya pun tak sakit juga. Dia mungkin tak cakap dengan lidah, tapi hati dia, apa lagi dia, apa yang tak betul ni? Mestinya ada cara lain, mesti ada. Setiap penyakit memang ada ubat, betul kata Rasulullah.
Tapi ketika anda berubat itu tak sembuh, itu bukan bermakna tak sembuh. Allah nakkan kebaikan. Sebab ada banyak dosa anda. Kalau anda nak buat ibadah itu tak larat. Dengan ujian tu Allah hapuskan dosa anda mudah. Tapi memanglah menderita sedikit, merasakan sakit tu. Dan bukan semudah itu juga ibu nak bercakap. Coba lihat ibu, kadang-kadang ada orang ibu. Dari awal hidup dia ibu, memang kita nampak semua zahirnya memang soleh. Orang yang sangat beriman, sangat taat kepada Allah ibu. Tapi sepanjang dia diuji oleh Allah, seminggu atau 2 minggu diuji oleh Allah dengan sakit, sepanjang itu dia tak boleh terima. Apa ni yang tak kena ni? Kenapa ni? Kenapa ni? Kenapa ni? Kenapa ni? Dia tak terima apa itu qada dan qadar. Hati-hati. Apabila dia menganggap bahawa oh ini mesti saya tak boleh ni, saya tak boleh terima, saya kena sembuhkan penyakit saya ni. Dan tambah lagi pula dia mengatakan karena sakit ni, kalau saya sembuh saya tak jadi mati. Kalau saya sembuh, kalau maknanya kalau saya tak sembuh saya cepat matilah ni. Lagi dahsyat iman dengan qada qadar ibu. Saya mau tanya ibu, selamat tak kalau kita tak selamat iman dengan qada dan qadar? Kalau saya tanya ibu, ada berapa rukun iman? Bukan 5 ibu, 6. Qada qadar ni lah. Tu ada kaitannya. Kalau ada orang meninggal, pernah saya sampaikan kepada ibu semua dan tuan-tuan, jangan tanya apa saya apa. Sebab apa dia meninggal? Kalau ibu nak tanya di mana, dulu dia hidup dulu sakit apa, tak ada masalah. Tapi kalau ibu tanya kenapa? Loh tadi baru je nampak. Dia tadi makan banyak pula, dia kata terlekat. Awak apa yang dia makan? Tulang temenung je dia kata. Terlekat tak boleh keluar mati. Oh lepas ni tak boleh makan yang temenung. Pendek umur. Nampak tak? Itu akidah ibu. Padahal mati itu kan takdir Allah. Qada dan qadar, betul tak ibu? Ibu dan saya nak lari ke manapun kalau dah ditetapkan oleh Allah, ibu tak makan yang ketemenung pun, ibu makan yang ketemenung pun, kalau tak mati ibu. Kalau wafat, wafat. Keadaan ibu duduk pun tidur. Kenapa? Karena pertanyaan sebab-sebab ini nanti akan menyebabkan kita menjadikan penyebab mati itu banyak. Saat lagi tanya, kawan ni sakit apa dia meninggal? Sakit jantung. Oh, jantung menyebabkan dia mati. Ni sakit apa? Darah tinggi. Yang ni apa? Oh, sakit limpa. Oh, ini sakit apa? Oh, sakit kencing manis. Okey, nama penyakit tu tak salah ibu tahu. Ibu beringat untuk jaga kesihatan. Ibu kena rujuk juga kepada doktor kerana mereka ini pakar. Allah kata fasalu ahla dzikri. Kalau kita tak tahu dalam bab-bab kesihatan, jangan belagak tahu, tanya kepada doktor ibu. Orang yang tak tahu dalam bab-bab medik ni jangan juga belagak pandai. Kerana mereka lebih mengaji. Ini hati-hati juga, kadang-kadang ada orang yang terlalu pandai semua, sampai bab medik pun dia pandai. Masalah. Orang yang belajar medik itu pun mereka buat kajian. Kalau kita tak tahu pantang larang itu bahaya juga ibu-ibu kan. Kita kena dengar nasihat mereka. Jadi saya nak sampaikan apa ibu-ibu? Apabila ada orang meninggal, apa yang perlu ibu ucapkan? Saya mau tanya dulu. Nanti kalau ada lagi orang meninggal, saya dengar lagi awat. Ibu tak khatam lagi ni ya, bab innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Begitu juga ibu bagi tahu nanti kepada keluarga ibu. Lepas tu ibu takziah lah. Kalau ibu takziah kepada orang keluarga dia, ibu doa, ya Allah, ampunkan dosa-dosa dia ya Allah. Dan satu lagi ibu, bukan saya katakan salah ya. Ketika ibu dengar dalam WhatsApp nih, grup WhatsApp keluarga, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, telah berpulang ke rahmatullah. Bukan Ustaz Rizal ibu ya, harap tak tahulah. Kita pun tak tahu. Wallahu a'lam bisawab. Oh sudah meninggal dunia si fulan tu. Kan selalu ibu-ibu ya, dalam masyarakat kita, saya minta maaf ibu, bukan salah saya kata, kita hantar apa ibu? Al-Fatihah, hantarlah mesej Al-Fatihah. Yang ibu hantar Al-Fatihah tu, ibu nak sampaikan apa sebenarnya? Ibu nak bagi tahu kat siapa Al-Fatihah tu? Nak bagi tahu kat orang yang habaq tu? Apa yang boleh dia buat ibu dengan Al-Fatihah tu? Tak salah, okey, kalau ibu nak bagi pun okey, tapi ibu kena ada ilmu juga. Baca Al-Fatihah, ibu baca. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Selepas ibu dengar tadi orang meninggal dunia, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibu baca bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin sampailah waladdallin amin. Baru ibu sebut Allahumma awsil thawab ma qara'tu minal Fatihah. Ya Allah, sampaikan pahala bacaan Al-Fatihah ini untuk arwah ni ya Allah. Baru. Kalau setakat 200 orang semua hantar Al-Fatihah, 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 mayat di dalam kubur tak dapat apa, mana tak dapat satu pun, tak dapat pahala. Karena pahala Fatihah itu ibu baru dapat kalau ibu niatkan, hadiahkan. Masalah sekarang ini kita hantar mesej itu ibu hadiah, tak hantar saja. Apa maksudnya? Jangan marah ya selepas ini ibu ya, tapi saya cuma nak memperbetul sedikit saja. Karena saya tahu tujuan ibu itu kan nak memberi sedikit apa yang boleh kita tolong untuk arwah tu. So kalau nak tolong pun kena cara juga. Kalau ibu hantar macam tu tak tolong dia, ibu tak dapat apa. Dia bukan boleh baca mecet ibu. Dia dah mati ibu, dia dah meninggal, dah arwah. Mana dia boleh baca WhatsApp ibu dekat kawan tu? Betul tak ibu? Ibu hantar ke siapa sebenarnya? Ibu kena hantar langsung kepada dia. Melalui apa? Bukan melalui WhatsApp. Karena malaikat mungkar dan nakir tidak perlu WhatsApp ibu. Doa. Baca ayat tu, betul tak ibu? Memang bunyinya agak lawak, tapi itu hakikatnya ibu ya. Saya mohon maaf sangat-sangat nih. Tapi ada setengah orang mungkin tak setuju. Ustaz macam memperlekeh. Saya tidak kata memperlekeh. Saya tanya dulu di awal, tujuan anda apa hantar Al-Fatihah tu? Nak duka cita kah, takziah kah atau apa? Kalau anda maksudkan takziah dalam Islam bukan dengan cara itu. Bukan hantar tulisan Al-Fatihah. Coba rujuk dalam mazhab Asy-Syafi'i. Takziah itu ada jumpa keluarga dia. A'tamallahu ajrakum. Semoga Allah besarkan pahala kamu dengan musibah ini. Semoga Allah ampunkan arwah yang meninggal ini. Dan semoga Allah ganti lagi lebih baik daripada musibah yang kamu hadapi. Itu namanya takziah. Kalau ibu masukkan Al-Fatihah itu adalah bacaan Al-Fatihah. Siapa yang baca Al-Fatihah itu? Bila dia hadiahkan. Betul tak ibu? Itu maksudnya kena cara. Kadang-kadang tak kena cara tu jadinya ibu. Saya dah buat, pasti apa tak dapat, pasti apa tak dapat. Karena tak kena cara tadi. Ibu banyak buat kebaikan di muka bumi ini. Tapi karena tak pernah ibu niatkan karena Allah ikhlas, satu pun tak ada nilai ibadah. Ibu selalu menyiapkan pakaian, anak ibu, cucu ibu, keluarga ibu makan minum. Baik itu ibu, tapi ibu tidak ada langsung sedikit di hati karena Allah. Karena perintah Allah, karena nak ridha Allah. Maka perbuatan ibu itu adat. Ini yang membezakan ibadah dengan adat itu niat ibu. Baik belum tentu ibadah. Tapi kalau ibadah confirm baik. Satu saja pernah saya sampaikan kepada ibu. Ibu tolong orang miskin di sebelah rumah ibu contohnya. Kenapa ibu tolong? Kita sesama manusia. Berdasarkan humanity, kemanusiaan, kesian. Saya kenal dia, kawan saya semua. Everything lah alasan ibu. Semua bab dunia. Perbuatan ibu baik. Tapi ibadah. Tapi kalau saya tanya kenapa ibu tolong? Karena saya nak ridha Allah. Karena ini perintah Allah. Karena sesama umat Islam. Karena ini merupakan jalan untuk saya mendapat pertolongan daripada Allah. Baru ikhlas namanya. Ada maksud tujuan yang ibu buat tuh kepada Allah. Sampai dan akhir perbuatan itu. Itulah niat tuh ibu. Nampak? Kalau tak kena cara, kita tak tahu, jadi apa yang kita buat selama ini tak dapat nilai pahala ibu. Sayang tak? Sayang sangat-sangat. Jangan kata ibadah itu hanya setakat ibu kan baca Quran saja. Iya itu ibadah, tapi yang lain pun boleh ibu jadikan ibadah. Yang mubah nih, ibu niatkan ibadah, dapat ibu. Ibadah, ibu pakai tudung saja mohon maaf. Bukan hanya setakat ibu nak tutup aurat. Tapi ibu katakan apa? Ya untuk menikmati nikmat diberi oleh Allah pakai tudung yang cantik. Dah ibadah dah. Ibu nak tunjukkan juga tudung ibu cantik kepada keluarga ibu, kepada suami ibu. Itu ibadah, menyenangkan hati. Tapi tujuan ibu baik. Bukan karena tudung yang cantik bagus saya beli supaya kamu jealous kat saya. Yang ni namanya menunjuk. Betul tak ibu? Okey, dah jangan pasal sangat Ustaz. Baik, jadi bismillah ini penyembuh ibu ya. Bukan merawat ibu. Maknanya, ibu kena buat dua-dua. Kalau saya dan ibu sakit, keluarga kita sakit, selain daripada ayat ruqyah ni, baca bismillah. Selain ibu pergi ke dokter buat rawatan, jangan lupa nih. Ini nomor satu ibu.
Bismillah. Bacalah apa ayat-ayat ruqyah yang ibu hafal. Ayat kursi, surah Al-Fatihah, ini banyak sekali nanti saya akan bincang kepada kita semua ibu-ibu. Memang panjang. Jadi ibu kena sabar kalau belajar tafsir, memang ulasan dia sangat mendalam. Kadang satu surah tu ibu-ibu boleh jadi berpuluh-puluh kali pertemuan. Asalkan sabar. Ada orang tak sabar, awak ni bila lagi nak habis ni tafsir ni. Sebab tu dari awal anda kena tahu belajar tafsir ni bukan makna saja. Kalau makna saja ibu bismillahirrahmanirrahim tak sampai 2 menit habis dah. Bukan itu yang kita nakkan, pengamalan dia ibu. Ibu tahu bismillah ni, rupanya bismillah ni kalau saya sakit saya baca dengan izin Allah, Allah izinkan sembuh. Gigi ibu sakit, tak ada paracetamol, tak ada pula ubat ni. Ibu dah pergi ke mana-mana ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu yakin dengan izin Allah sembuh ibu. Kok ada yang sakit gigi ibu? Baca ni, insyaAllah. Tapi dah tahu dah sakit gigi ibu, tak gosok-gosok gigi itu lain cerita ibu. Itu masalah nak cari sakit gigi ibu ya. Okey, baca bismillah. Yang kedua, Ar-Rahman, kata Ali bin Abi Talib, aunun likulli man amana bi. Ketika ibu baca bismillah, penyembuh. Ingat ibu, penyakit ada 2. Sakit zahir, sakit medik tu, biologi, ada namanya sakit batin, termasuklah mental ibu-ibu. Kita rasa sedih, kita rasa tak bahagia, kita rasa sesak saja nafas ni, kita rasa emosi saja, kita rasa tak tenang sahaja. Ini sakit ibu. Tanda hati sakit tu, tanda jiwa kita, ruh kita sakit. Maka baca zikrullah ni, bismillah ni zikrullah. Selain ayat Al-Quran dia zikir ibu. Allah sudah katakan ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Ketika mental kita ada masalah ibu, bukan menggila yang saya masukkan ibu ya. Ibu rasa sesak hati, tak tenang saja. Apa yang tak kena lagi ni? Kenapa tak tenang ni? Kenapa sedih saja fikiran saya? Kenapa ada saja masalah-masalah? Rupanya kurang zikir kita kepada Allah. Coba baca zikir. Maka masalah tu tetap ada ibu, tapi ketika Allah sudah nampakkan jalan keluar tu, oh dah jadi lain dah cara pandang kita. Tidak salah kalau ibu makan obat penenang kah atau apa, iya, tapi tolonglah. Obat penenang yang paling pertama sekali itu adalah zikrullah ibu. Allah yang kata ala bi zikrillah. Sebut nama Allah ibu. Itu menenangkan dan menyembuhkan ibu. Wallahi, Allah yang kata dalam Al-Quran. Jadi Ar-Rahman, kalau ibu baca Ar-Rahman dan selepas bismillah tu, maka dengan izin Allah akan dapat pertolongan daripada Allah. Bagi orang yang beriman tu. Ibu yakin Ar-Rahman, kata Ali bin Abi Talib, maka dengan izin Allah mudah sekali ibu. Pertolongan Allah ni maksudnya apa ibu-ibu? Taufik. Mudah sangat. Kalau ibu nak buat amalan soleh, Allah mudahkan. Ketika ibu diuji dengan satu benda yang tak elok, Allah jauhkan ibu. Itu namanya pertolongan Allah ibu. Ma'unatullah namanya. Baca Ar-Rahman ni. So kalau kita rasa dalam keadaan sempit ni, minta maaf ibu ya, susah, kita rasa macam tak nampak jalan ni, saya dan kita semua pasti menghadapi ini ibu-ibu yang dirahmati Allah. Jadi baca selain Bismillahirrahman, banyakkan juga istighfar. Jadi pada satu masa ketika ibu dan saya dalam keadaan susah ni, banyak masalah tak boleh selesai ni, apa kata Rasulullah? Man lazimal istighfar, siapa yang senantiasa beristighfar kepada Allah, ja'alallahu lahu min kulli hammin faraja. Ketika hati dia sedih, berduka, rasa sempit, Allah lapangkan. Wa min kulli dhiqin makhraja. Ketika tak nampak jalan, dengan istighfar Allah lapangkan, nampakkan jalan tu. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Ketika dia kurang rezeki, Allah beri rezeki dari jalan yang tak dia sangka-sangka. Selain daripada Ar-Rahman, banyakkan berbaca istighfar ya, ibu-ibu rahmati Allah. Baca astaghfirullah. Termasuk juga ketika ibu rasa, ya Allah, apa saya apa ni tak boleh faham ni Ustaz Rizal cakap ni 2-3 kali dah. Jangan marah kat saya. Contoh ibu-ibu ya, baca astaghfirullah, astaghfirullahaladzim. Ini ada syaitan yang tutup telinga saya ni. Contohnya ibu-ibu ya. Janganlah ibu katakan pula saya syaitannya ibu-ibu ya. Alhamdulillah min zalik.
Dan baca bismillah tadi Ibu, Bismillahirrahmanirrahim. Payah sangat nak paham nih. Ini kan kebuntuan namanya Ibu. Ini kan satu isu Ibu. Ibu nak Allah mudahkan dapat pertolongan apa? Tolong supaya Allah tolong Ibu mudah paham nih. Mudah Ibu dapat amalkan. Baca Bismillahirrahmanirrahim. Macam ni rupanya. Dia kadang-kadang susah Ibu karena disusahkan saja Ibu. Kalau Allah mudahkan Ibu, yang mana susah itu nampak mudah saja Ibu, insya Allah. Jadi jangan rasa susah dan jangan buruk sangka kepada Allah. Minta saja kepada Allah Ibu. Baca bismillah. Ya, baca bismillah. Kemudian Ar-Rahman. Ibu nak pertolongan apa-apa daripada Allah, komplitkan Ar-Rahman tu. Ibu nak kesembuhan tadi, baca bismillah tu. Kemudian Ar-Rahim Ibu. Kalau Ar-Rahim ni, kalau Ibu dan saya nak Allah terima taubat kita, maka bacalah Ar-Rahim. Maka secara kesimpulannya, kalau Ibu baca Bismillahirrahmanirrahim, ini dapat menyembuhkan seluruh penyakit zahir dan batin. Dengki itu penyakit Ibu, sombong itu juga penyakit Ibu ya. Ya memang maksiat tapi kategori penyakit itu, penyakit hati Ibu. Baca Bismillahirrahmanirrahim, maknanya kelebihannya apa? Yang pertama, Allah sembuhkan kita daripada seluruh penyakit. Ini kata Ali bin Abi Thalib. Yang kedua, Allah senantiasa berikan pertolongan kepada orang yang beriman dengannya. Dan yang ketiga, Allah terima setiap taubat dan amalan soleh dia Ibu-ibu. Oke, ini kelebihan Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian yang terakhir, dalam bab bismillah ni Ibu-ibu, bila disyariatkan Ibu, bila kita disunnahkan dan dituntut untuk membaca bismillah, ada 14 tempat. Agak sedikit kita lajukan ya Ibu-ibu ya, supaya nanti untuk pertemuan berikutnya langsung kepada Al-Fatihah dah. Yang pertama, disunnahkan dan disyariatkan membaca bismillah ketika Ibu berwuduk. Jadi ketika Ibu nak berwuduk, bacalah Bismillahirrahmanirrahim. Atau bismillah sahaja. Yang kedua, ini semua yang saya sebut berdasarkan hadis dan juga Al-Quran Ibu. So saya tidak ulas sangat semua dalil hadisnya, tapi saya bagi secara umum saja Ibu, tempat-tempat ataupun waktu disunnahkan di syariat kita baca bismillah nih. Tadi ketika Ibu berwuduk, dan yang kedua Ibu-ibu minta tolong juga kepada Allah supaya dihilangkan rasa mengantuknya, baca bismillah. Ustaz yang nampak kami menguap, mulalah dari perli kami. Memanglah Ibu-ibu, jangan sampai Ibu menguap-menguap ya. Kalahkan syaitannya Ibu-ibu. Baik. Okey, yang kedua, ketika Ibu nak masuk ke masjid dan keluar daripada masjid. Tadi masuk ke masjid baca tak bismillah? Baca Ustaz. Keluar masjid pun baca bismillah. Jadi sebelum Ibu baca Allahumma ftah li abwaab rahmatik tu, mulakan dengan bismillah. Kalau eloknya tambah ta'awuz yang kita bincang tempoh hari. Bismillahi atau Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahil azim wa biwajhil karim wa sultanihil qadim minasyaitonir rajim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma ftah li abwaab rahmatik. Masuk, langkahkan kaki kanan. Komplit. Tak berani dah, tak ada syaitan kacau Ibu solat khusyuk saat lagi, insya-Allah. Ni yang tak khusyuk ni, yang menyembang ni, itu karena tak baca auzubillah lah tu sebelum masuk masjid. Jangan cari gaduh Ustaz ya, saya bukan cari gaduh Ibu, tapi memang suka mencari gaduh. Okey, bismillah ketika Ibu masuk ke masjid dan keluar juga Ibu ya. Keluar masjid juga baca bismillah tadi. Kemudian Allahumma ftah li abwaab fadlik. Ibu tahu tidak rahasianya apa? Allahumma ftah li abwaab rahmatik. Ketika Ibu masuk ke masjid, Ibu minta rahmat Allah. Ketika Ibu keluar masjid, Ibu nak minta kurnia Allah. Dua-dua ini pernah saya sampaikan hadisnya kepada Ibu-ibu. Ini tiket kita masuk ke syurga Allah Ibu. Takkan ada siapa yang boleh masuk ke syurga Allah tanpa dua ni, rahmat dan kurnia Allah. Siapa yang kata Rasulullah? Wa'lamu annahu lan yanjua ahadun minkum bi'amalihi wala anta ya Rasulullah wala ana illa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu
wa fadlin. Rahmah minallah wa fadlim minhu. Dua nih. Itu ibu baca ketika nak masuk dan keluar masjid. Jangan lupa baca doa tu, minta rahmat dan kurnia Allah ibu. Kalau nak Allah mudahkan masuk ke syurga. Yang ketiga, ketika ibu nak menaiki kenderaan, transport ibu ya, sama ada kenderaan sendiri ataupun transport umum, bacalah bismillah. Atau ibu baca bismillahi majraha wa mursaha, atau ibu baca subhanakallahumma bihamdik, atau subhanalladzi sakharana hada ibu ya. Tadi itu subhana tadi itu baca kafaratul majlis ibu ya. Ini kalau doa kenderaan subhanalladzi sakharana hada. Tapi sebelum tasbih tu baca bismillah dulu. Bismillah atau bismillahirrahmanirrahim. Sebab Nabi SAW kalau naik unta, maka kata Jabir bin Abdullah, Nabi mulakan dengan bismillah. Selalunya kita baca subhanalladzi sakharana hada saja tanpa bismillah ibu. Lepas ni mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Kemudian yang keempat inda dzabhi. Ini tahu ya, ketika nak menyembelih binatang ternak, baca bismillah terlebih dahulu ya, ibu rahmati Allah. Yang kelima indal akal. Ini ketika makan. Jadi ketika ibu nak makan, baca bismillah. Kurang-kurangnya supaya ibu jangan lupa baca bismillah ni, ingatlah, makanan ibu makan kalau ibu tak mulakan dengan menyebut nama Allah, jadi santapan dan makanan jin yang kafir. Tapi kalau ibu baca bismillah nama Allah, tulang-tulang ikan tu, bekas-bekas makanan ibu tu, sisa makan tu, semua akan menjadi makanan saudara kamu jin yang Islam dan beriman, kata Rasulullah. Ini pernah kita bincang dalam bab bersuci tasawuf tempoh hari ibu-ibu. Masih ingat Ustaz. Pak ibu-ibu, bismillah. Kurang-kurang apa? Ibu tahu hadis ni, tak lupa ibu baca nama Allah sebelum makan. Dan yang kedua, kalau ibu baca bismillah ini dalam hadis yang saya bincang ni ibu-ibu, jangan ibu heran, tanpa diet ibu, kering rontang jin kafir tu ibu, tak dapat makan ibu. Jadi jin yang beriman tak payah diet, memang kenyanglah perut mereka sentiasa itu. So makanan itu akan menjadi makanan jin yang Islam. Ini bukan dongeng ya, ini bukan khurafat, ini hadis Rasulullah, ibu yang rahmati Allah. Tempoh hari makan daging lembu, makan baca tak bismillah ibu? Alhamdulillah baca. Tulang-tulang yang ibu buang tu akan disaluti balik oleh Allah daging, cuma kita tak nampak. Akan dimakan oleh jin-jin yang beriman, tapi malangnya yang tak baca bismillah, terlalu tengok sup daging tulang tu, Masya Allah. Tadi saya pun bagi tulang daging kat saya. Karena jauh Ustaz. Baik sangka ibu ya, baik sangka. Taklah insya-Allah. Jadi ibu rahmati Allah, syaitan dia tak akan makan. Makan apa saja, termasuk ni makan ringan ibu, minuman. Jadi jangan sampai lepas baca bismillahirrahmanirrahim. Kemudian ibu membaca bismillah tadi ketika mana? Inda dakhala al-bait, ketika ibu masuk ke rumah. Jadi jangan heran kalau ibu masuk ke rumah baca bismillah, asal ibu sebut nama Allah saja. Tak ada hotel mereka ibu, jin yang kafir ni, tak ada tempat tidur mereka, tak ada tempat tinggal mereka ibu. Tapi kalau kita masuk tak baca nama Allah, ada yang tak kena ni, tak kena tu, kadang-kadang bukan ibu-ibu ya, ada juga ayah-ayah kah, ibu-ibu kah siapa, awak ni tak baca ni. Ini salah satu tak baca bismillah lah ini ibu. Berkumpul jin kafir dalam rumah tu. Yang di luar tu ikut ke dalam semua. Itu darah tinggi itu bukan karena ibu makan banyak garam. Rupa-rupanya syaitan ikut di belakang kita. Yang berikutnya ibu, indal jima'. Mohon maaf, tapi ini adalah syariat ketika nak berhubungan kepada suami isteri. Ini juga dituntut membaca bismillah. Yang ketujuh ibu, yang seterusnya indal khuruj minal bait. Ketika nak keluar daripada rumah, jangan lupa juga baca bismillah. Kalau boleh komplitkan bismillahi tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Apa kata Rasulullah? Pada saat itu orang yang keluar daripada rumah membaca bismillahi tawakkaltu 'ala Allah ni ibu-ibu, Allah beri dia petunjuk dan hidayah, Allah cukupkan keperluan dia, dan Allah pelihara jaga dia daripada semua
gangguan jin dan syaitan. Bahkan satu syaitan pun tak berani dekat dengan orang ni. Ajarkan terutamanya anak menantu ibu ni. Kita tak tahu ibu, ya, minta-mintakan sebab kalau kita berumah tangga kalau sampai mati, betul tak ibu ya? Sampai akhir hayat. Jadi kadang-kadang bergaduhan apa semua karena kita keluar rumah tak baca ni ibu. Itu yang senang dekat sihir syaitan. Kemudian baca bismillah ketika waktu pagi dan juga petang. Jadi bismillah ini boleh jadi ya seperti yang Nabi ajarkan, man qala bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Baca 3 kali pagi, baca 3 kali petang. Kelebihannya apa Ibu? Lam tusibuhu faj'ata bala. Tidak akan nanti dia mendapat bala secara mengejut. Termasuk bala ni ibu, saya minta maaf, kan ada orang yang sakit jantung tiba-tiba ibu ya. Itu bala itu ibu. Karena penyakitnya kan satu musibah dan bala. Bala itu maksudnya ujian ibu. Jadi kalau tak nak terkena bala, penyakit, ujian secara mengejut, bacalah nih. 3 kali pagi, 3 kali petang. Nabi yang kata ibu, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Kalau ibu Google di Google ibu type sedikit tu insyaallah keluar. Zikir pagi petang nanti Anda nampak. Jadi tak dapat semua jangan tinggalkan semua ibu. Mana yang boleh ibu baca. Kemudian ketika tidur ibu-ibu baca bismillah. Sama ada ibu baca bismillah yang ibu baca bismikallahumma ahya wa amut atau bismillahi wada'tu jambi Allahumma ghafirli dhanbi wa akhsi syaitani wa fakki rihani wa ja'alni fin nidiyyi al-a'la. Jadi kalau ibu nak ringkas, okey, bismillahirrahmanirrahim boleh atau bismika Allahumma ahya wa amut boleh. Ikut asalkan ibu ada sebut nama bismillah tu, zikrullah tu. Kemudian inda dukhul al-khala, ketika ibu nak masuk ke tandas. Jadi ketika nak masuk ke tandas, sebelum ibu baca Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith tu, mulakan dengan bismillah. Ketika ibu ya, jangan dah masuk tandas baru baca nama Allah, tak boleh ibu. Sebelum masuk ke tandas tu. Sebab apa ibu? Salah satunya bismillah ini penutup dan penghalang daripada mata jin melihat aurat ibu. Saya mohon maaf ibu, orang yang masuk ke tandas ketika dia buang air kecil dan buang air besar tak baca nama Allah ni, terdedah aurat dia di hadapan jin ibu. Malu tak kita ibu? Malu. Saya mohon maaf. Jadi baca bismillah, kemudian baca doa yang kita bincang dalam a'udzubillah tempoh hari. Itu Allahumma inni a'udzubika minal jubni wal, bukan minal jubni wal khaba'ith, betul ya? Ini dah kemana nih Ustaz ini? Okey. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith ya. Masya-Allah. Terlalu bersemangat ibu-ibu ya. Yang ke-11 ibu baca bismillah ketika ini selalu ibu-ibu ya. Sama ada ibu naik kenderaan tiba-tiba terjatuh. Atau ibu terkantuk, terjatuh atau tersungkur kah? Ini kadang-kadang ya minta maaf ibu, saya tidak tahu ibu-ibu di sini. Tapi ibu-ibu di sana-sana lah. Kalau dia terjatuh, kata kelicik, keluar semua ibu syaitan. Segala macam nek moyang dia keluar melatahnya ibu. Terkejut kita ibu. Ya maksud saya melatah tu. Jadi kalau ibu terjatuh atau dalam kenderaan terjatuh kah? Atau sesuatu yang ibu tak sukai. Yang melibatkan sesuatu yang terjatuh lah. Atau ibu terkantuk kah? Dalam kenderaan kah? Di luar kenderaan kah? Maka jangan sekali-kali mengutuk syaitan. Karena kisah ini ibu pernah berlaku kepada Abu Taimah Al-Hujaimi daripada Abul Malih bin Usama bin Umair. Jadi dia mengatakan pernah satu ketika dia ikut bersama dengan Rasulullah, radif an-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi di depan, dia di belakang. Naik unta. Tiba-tiba unta itu tersungkur, ibu. Tersungkur ya di sini, ibu. Terjatuh. Maka dia sebut ta'isa syaitan. Dia kata, memang ta'isa ni binasalah engkau syaitan. Kan selalu kan kalau kita makan memang syaitan ni jadi memang kita punya sasaran ibu, betul tak? Mangsanya. Memang ibu nampak betul.
Tapi rupanya ketika kita kata memang teruk betul syaitan ni nah. Memang syaitan ni memang jahat betul lah. Selalu kita mengutuk ni ibu. Rupanya kutukan kita kepada syaitan ketika kita terjadi sesuatu yang kita tak inginkan atau musibah ibu, menyebabkan syaitan tu ibu ta'azam. Ibu telah menyebabkan saiz syaitan tu menjadi besar sebesar rumah ibu. Kata Nabi, ta'azama hatta yasirakal bait, kata Rasulullah. Kalau ibu maki syaitan, jadi apa-apa, syaitan tu bukan jauh, bukan marah ibu, dia semakin seronok, semakin besar badan dia ibu, sebesar rumah, kata Rasulullah. Tapi kalau berlaku sesuatu yang anda tak inginkan, anda sebut nama Allah, tasaghara hatta mithlu al-jubab. Kalau ibu sebut terantuk ni, astagfirullah atau bismillah, syaitan yang ada di situ ibu sebesar kecil dia sebesar lalat, halus jadi macam lalat ibu. Ibu nak yang mana? Nak jin tu jadi besar atau jin tu jadi lalat? Pilihan di tangan anda. Okey, ibu ya. Yang berikutnya, ketika ibu merasa sakit, ada mana-mana bahagian badan ibu sakit ni. Tadi sakit mata, sakit gigi, dada ke apa semua. Contohnya ibu melawat orang pesakit ni. Saya juga selalu juga ya dengan izin Allah ibu, saya buat benda ni sebab saya ceritakan ni supaya ibu juga buat. Jadi kalau ibu contohnya melawat pesakit, keluarga ibu ke kawan ibu yang mahram lah yang ibu boleh sentuh, kemudian dia contohnya baru operate, contohnya ibu, jantungnya, pinggang dia dan lain sebagainya, boleh saya tambah sedikit ibu ya. Maka ya dia kan berobat juga ibu, dia makan, dia buat rawatan, tapi pada masa kita melawat tu coba, kata Rasulullah ni ibu, da'iyadaka, sunnahnya ibu letakkan tapak tangan ibu di tempat yang sakit tu, sama ada ibu sendiri atau orang yang sakit tu. Pada masa ibu letakkan, katakanlah kaki dia bengkak, ibu letakkan tapak tangan ibu, kemudian baca 3 kali Bismillah, Bismillah, Bismillah. Boleh ibu baca Allahumma shfihi shifaan ajil ghairu ajil shifa la yughadir saqama. Tapi dengan bismillah tadi saja ibu 3 kali, kan kata Ali tadi kan penyembuh ibu. Maknanya kalau ibu melawat pesakit, kadang-kadang ibu, saya minta maaf, ibu saya yakin sudah belajar ya tuan-tuan dan perempuan, adab-adab melawat pesakit. Jadi kadang adab-adab pelawat pesakit ini juga ibu, kadang-kadang boleh juga pesakit itu bertambah sakit ibu ketika dilawat ibu. Betapa sakit ibu. Pertama yang datang ni tak tahu waktu. Jam-jam duduk sembang. Yang kedua tak habis-habis dia cakap, itulah hang ni. Betapa sakit pesakit tu ibu. Ibu kalau ibu datang melawat orang pesakit, yang pertama sekali adalah kelebihan tu Allah bagi kepada ibu. 70,000 malaikat ibu keluar bersama dengan ibu meminta ampun kepada Allah sampai ke petang kalau ibu pergi pagi. Bukan ibu menjenguk sampai ke petang dah. Ibu melawat sekejap, tapi doa malaikat 70,000 itu sampai ke petang. Dan orang yang sakit tu ibu, doa dia makbul sebab rahmat Allah dekat dengan orang yang sakit. Suruh dia berdoa untuk ibu juga. Selain ibu doakan dia, doakan saya nah. Hai hang ni saya yang sakit, saya pula nak kena doakan kamu. Itulah tak belajar. Cakap macam tu ibu. Doa pesakit ini ibu dengan izin Allah itu makbul. Suruh doa. Doa apa? Doa lah yang elok-elok akhirat. Doakan saya, kenapa payah sangat nak bangkit malam solat. Payah sangat nak menangis karena Allah ni. Tolong doakan kekas betul hati saya ni. Jangan cuma bab doa-doa, bab cuma kerja duit saja. Minta hati ni, tak pernah mata ni menitik menangis. Itu satu perkara yang masalah juga ibu. Ibu tahu kelebihannya. Innallaha harrama 'alan nar. Jadi ada 2 mata yang tidak disentuh oleh api neraka ibu-ibu. Haram bagi neraka menyentuh 2 golongan ini. Salah satunya apa? Ainun bakat min khasyatillah. Manusia yang air mata dia pernah keluar menangis karena takut kepada Allah. Saya tanya ibu-ibu, ibu jawab di hati. Pernah tak sekali seumur hidup sampai hari ini, ibu menangis karena takut kepada Allah sebab dosa ibu? Sebab ingat bab mati, ingat akhirat.
Bukan karena syahdu suara orang mengaji, tapi takut kepada Allah. Pernah tak? Kalau tak pernah, minta tolong kepada Allah ibu. Ya Allah, kurang-kurangnya pernah menitik ibu satu air mata ni, wallahi kata Rasulullah, takkan disentuh badan ibu oleh api neraka. Tapi tak semua orang buat benda ni ibu-ibu. Masya Allah. Jadi kalau ibu lawat pesakit, minta apa yang ibu rasa payah sangat nak buat ni. Karena kita kan nak minta supaya Allah mudahkan. Allah mayassir wala tu'assir. Selalunya kalau kita minta doa orang mudahkan, ni bab pekerjaan ya ibu ya, bab duniawi, iya tak salah ibu. Tapi cobalah fokuskan juga bab agama, bab akhirat. Takkan tak rasa pelik kot. Satu hari tak boleh baca satu muka surat Al-Quran. Satu hari tak boleh berzikir, tak boleh beristighfar. Pasal apa ni? Sebulan payah nak baca istighfar ni. Kan ini kan dah something juga ibu-ibu. Karena zikir ini ibu-ibu yang membezakan kita dengan orang yang mati, zikir saja kata Rasulullah. Mathalul ladzi yadhkurullah wal ladzi la yadhkurullah kamathalil hayy wal mayyit. So kalau ibu melawat pesakit, tengok dia sakit apa. Cuma tengoklah ibu, kalau memang pesakit itu tak boleh disentuh, janganlah ibu paksa juga sentuh. Dari jauh lah. Macam tu. Saya juga kalau ada pesawat melawat pesakit, contohnya jamaah-jamaah ke keluarga ke ibu, kalau mereka sakit, contohnya baru operate, sakit jantung ke sakit apa, saya minta izin, boleh tak saya pegang? Dia kata boleh, okey. Saya baca. Bismillah, Bismillah, Bismillah. Kita baca doa. Baca Al-Fatihah, karena itu ayat penyembuh ibu. Itu yang dinakkan pesakit tu. Dan jangan bersembang ibu, jangan tertanya sangat banyak pasal apa kamu sakan, jangan beletia pula, beleter. Payah ibu ya. Jangan, sudah. Dia perlukan doa kita ibu. Doakan. Kemudian bila lagi ibu baca bismillah, ketika meletakkan mayat di dalam liang lahat. Ini dah pernah saya bincang dalam bab alam barzakh. Kalau dalam mazhab Syafi'i ibu, pesan ni saya siap kepada anak-anak ibu. Yang paling afdal sekali yang meletakkan dan mengalihkan jenazah tu menghadap ke kiblat dalam lubang kubur tu ibu, dalam liang lahat tu adalah orang yang paling dekat dengan mayat tu. Dan itu adalah anak ibu. Pesan mereka, kemudian bagi tahu kepada mereka masa nak alihkan badan mayat tu menghadap ke kiblat, baca bismillahi wa ala millati Rasulillah. Kan dihadapkan ke arah ke kiblat. Kemudian yang ke-14 terakhir, baca bismillah yang pertama sekali ketika menutup pintu. Ibu jangan heran, pintu ibu dah rapat dah 10 mangga tapi syaitan jin masuk juga karena tak baca nama Allah ibu. Tapi jangan juga tak tutup pintu. Jangan pula ibu buka. Yang tu bukan syaitan bangsa jin saja ibu. Syaitan bangsa yang tu pun, berebut dah dia. Jadi, ketika ibu nak tutup pintu, pintu apa? Rumah, pintu apa saja. Bismillah. Yang kedua, ketika ibu nak memadamkan lampu, menutup lampu, baca Bismillah. Ibu jangan pelik, ini hadis sahih ni ibu-ibu. Dan yang ketiga, ini paling penting, menutup bekas makanan dan minuman. Menutup bekas makanan dan minuman. Khususnya dalam bab menutup bekas makanan dan minuman ibu-ibu. Kalau tak ada apa sangat pun penutupnya, adakah satu batang apakah atau tak ada pun, sebut baca bismillah. Makanan tu jangan terdedah, biarkan macam tu saja. Dan ketika ibu tutup, baca bismillah. Kalau tak ada penutup pun, baca bismillah. Sebab apa? Sebab kata Rasulullah, ini riwayat Imam Muslim. Rasulullah perintahkan ghattu al-ina wa auku as-siqa. Tutup bekas yang ada makanan kamu, tu tutup kata Nabi. Begitu juga bekas yang ada air, minuman ke air-air, tutup kata Nabi. Sebab apa? Fa inna fis sana, rupanya kata Rasulullah, setiap tahun ibu, lailah ada satu malam yanzil fiha waba.
Dalam satu tahun tu memang ada satu malam yang Allah akan pilih untuk menurunkan wabak. Wabak ini ibu-ibu, ta'un, iaitu penyakit yang berjangkit. Na'udzubillah min dzalik, seperti COVID-19, seperti kolera, sakit perut yang berjangkit ibu-ibu. Na'udzubillah min dzalik. Maka la yamurru bi'ina'in. Apabila wabak tu Allah turunkan ibu, maka dia akan melalui semua di atas muka bumi ini ibu. Terutamanya bekas-bekas makanan yang ada pada waktu malam tu. Kalaulah pada waktu itu wabak tu lalu, terdapat bekas makanan atau minuman yang tidak tertutup, illa nazala fihi min dzalikal wabak. Makanan tu tinggal di dalamnya wabak tu ibu. Singgah wabak tu ke tempat makanan atau bekas minuman tu. Rawahu Muslim. Ini hadis riwayat Imam Muslim. Tutup dan baca bismillah atau berzikir kepada Allah. Ketika bila tadi ibu? Pintu. Nak menutup pintu. Ketika apa lagi? Ketika nak menutup lampu. Dan juga ketika ibu nak menutup makanan. Termasuk juga ketika ibu letakkan dalam kabinet tu ya. Ketika ibu tutup tu baca bismillah. Sebab apa ibu? Sebab memang kita katakan tadi selain binatang-binatang termasuk juga wabak dan juga ada bangsa-bangsa jin ni ya. Ibu-ibu rahmati Allah. Wallahu alam bissawab. Insya-Allah pertemuan berikutnya kita akan teruskan. Allahu akbar, lewat betul ibu. Saya ingat tadi pukul 11 lagi. Patut saya tengok mata ibu-ibu ada tengok. Kenapa Ustaz ni tak? Masya Allah. Lepas ni ibu jangan marah kat saya. InsyaAllah. Pada pertemuan berikutnya kita akan cukup-cukup 11. Pukul 11 nanti. Sebab saya nak habiskan juga bismillah ni ibu. Minta maaf sangat ibu ya. Jihad ibu ya. Jangan takut. So pertemuan berikutnya kita akan start tafsir Al-Fatihah. Yang ni lagi dalam pembahasan dia ibu-ibu insya-Allah. Minta kepada Allah semoga Allah mudahkan. Kita baca kafaratul majlis. Saya tak buka layar bu. So, sesi soal jawab sebab dah lewat sangat ni 1 jam lebih. Ya Allah, kena marah saya Makcik Mariam saat lagi ni. Dan ibu-ibu semua. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna uluman wa tanfa'na fid din wad dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Tapi tunggu dulu. Kita kan kelas mula pukul 10.30 ibu. Pembelaan diri. Oh, kalau dia betul, ibu ya, muka dia baru lewat 14 menit rupanya. Alhamdulillah. Subhanallah. Karena hari ini kan 10.30.